Пукане театрӗнче тӗнче шайӗнчи икӗ фестиваль уҫӑлчӗ. Юмахсен каруҫҫелӗ тата пурин те пӗр пек пулма кирлӗ мар. Тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ артистсем 5 кун хушшинче театр сцени ҫинче, республикӑри ача-пӑча клиника тата психиатри больницинче, реабилитаци центрӗнче, культура институтӗнче, Мускав ҫыранлӑхӗнче 30 ытла спектакль кӑтартӗҫ. Сусӑрсене валли Бангладешпа яппун артистсем тата Раҫҫейри 13 театр ятарлӑ хайлавсем хатӗрленӗ. Пукане театрӗнче уяв. Унччен ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа тӑхӑр коллективран ытла хутшӑнни пулман. Хальхинче театрта пӗр вӑхӑтра икӗ форум пырать. Пӗри пурин те пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль, вӑл кӑҫалхипе пилӗкмӗш хут иртет. Ӑна ятарласа сусӑр ҫынсем валли йӗркелеҫҫӗ. Спектакльсене куҫӗ курманнисем, хӑлхи илтменнисем валли ӑнланмалла хатӗрленӗ. Сусӑрлӑ ачасене пӗр кун праҫник туса парсан та вӑл 5 ҫул ҫавӑнпа пурӑнма пултарать. Асӑнса, аса илсе ун пек пулнӑ чунӗнче мӗнле хурлӑхлӑ вӑхӑт пулсан та ҫавна аса илет те хӗвеллӗ кун пулма пултарать. Вӑл лайӑх япала вӗт-ха. Раҫҫейри пуканеҫӗсем юмахсен каруҫҫелӗ пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. 10 ҫул Атӑл тӑрӑхӗнчи хуласемпе ытти регионта пулнӑ вӑл. Кӑҫал вара пӗрремӗш хут тӗнче шайӗнче иртет. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата ытти ҫӗршыври театрсенчен ҫитнӗ 20 ушкӑн хутшӑнать. Пӗтӗмпе икҫӗре яхӑн артист килнӗ Шупашкара. Ҫӗнӗ хӑнасем пурте килне, пурте ҫитрӗҫ, пурне кӗтсе илтӗмӗр. Паллах, никам та килмест тесе калакан пулмарӗ. Ку пире вӑл ҫав тери савӑнтарать. Апла пулсан пирӗн пукан театрӗн шайӗ ҫав тери ҫӳлте, пирӗн туссем нумай, пӗтӗм тӗнчипех. Пирӗн пата вӗсем килсе ҫӳреҫ, пирӗн пата килмест пулсан пӗри те калани пулман. Кирлӗ вӑл ҫакӑн пек пӗр-пӗринпе калаҫни, мӗншӗн тесен ӑсталӑха ӳстермешкӗн, ытти культурӑна пӗлсессӗн хамӑрӑнне ӑҫта-ха пирӗн ҫитмест, мӗнсен мӗн кӑтартма пултаратпӑр-ха эпир, вӗсем хӑйсенне мӗн кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ кирлӗ ҫакӑн пек фестивальсем. Артист чунне те кирлӗ, халӑха та кирлӗ. Ытти вӗт-ха кашни ҫын Японине кайса кураймасть, Китая паллах кайса кураймаҫҫӗ. Кунта килсен пӗтӗмпе кӑтартаҫҫӗ. Урӑх ҫӗршывран илсе килнӗ спектакльсене пурне те вырӑсла куҫарнӑ. Ятарлӑ хатӗрпе усӑ курса вӗсене лайӑх ӑнланма пулать. Германири Гамбургран килнӗ хӑнасем Анна Мария Шлемер мӗлкисен театрӗн артисчӗсем. Шупашкарта вӗсем «Маленький носорог ищет друга» спектакльпе паллаштарӗҫ. Гонконгран ҫитнӗ Чонг Чан Фай артиста Шупашкар хӑйӗн илемӗпе тыткӑнланӑ. Мускав ҫыранлӑхӗнче иртекен фестивальте вӑл китайла шоу кӑтартрӗ. Фестивальсен программи вара питӗ анлӑ. Эпир кунта пӗрремӗш кӑна курнӑ артистсем мар вӗт-ха. Тахҫан палланӑ ҫынсем, пирӗн тус-юлташсем килеҫҫӗ. Эпир тӗл пулма яланах пит хавас. Паллах, эпир вӗсем патӗнче нумайӑшӗн патӗнче хӑнара пулса фестивальсенче те, гастрольсенче те ҫавӑнпа та питӗ хавас палланӑ тус-юлташсене курма кӗтсе илме. Единая Россия парти хула кунӗ тӗлне пукане театрне пысӑк парне кӳнӗ. Артистсене гастрольсене ҫӳреме пӗчӗк автобус парнеленӗ. Авӑн уйӑхӗнче театр ушкӑнӗ Пушкӑрт Республикине кайма палӑртса хунӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.